woƒe kaƒomɔ, woƒe mobile phone alo woƒe television akɔ da ɖe Ʋenyigba TV elabe ɣeyiɣi ka de míahe Your Civic Concern ƒe wɔna akɔ vɛ na wò. Ne èse míaƒe ŋkɔ ŋdɔ ya, dze agbagba nàyɔ nɔvi ɖe, míeyɔ nɔvi bubu aɖe, ne woagayɔ nɔvi ɖe ne wòatsi nɛ be ɣeyiɣie de míagawɔ nusɔsrɔ̃ le Ʋenyigba TV tso Volta Regional Capital ho. Mige ɖe mia dzi ŋdɔ yi. Abe leke míwɔnɛ ɣesiaɣia, míkɔna nusɔsrɔ̃ vɛ na wò kple NCCE dɔwɔlawo. Míalé ŋku ɖe míaƒe constitution ŋu kple míaƒe civic responsibility. Ta ɣeyiɣie de be míakɔ wɔna yi akɔ vɛ na wò. Gake hafi míage ɖe wɔna mi dzia, makɔ nukpɔkpɔ mado gbe na Mount Mary Synagogue Prayer Village tɔwo katã, Brother Ernest kple eƒe prayer warrior wo ƒete. Mado gbe na Eskimo le Pharmacy Barracks eye mado gbe na BS, BF 75, enye Baba le Bangui. Nyemeŋlɔ Angela Jason, nye ŋutɔ nye be sista vevie ɖeka be eye Gladys Adrago. Ne èle míaƒe ŋkɔ sea, nàta ŋkɔ woƒe gbedeasi ana mí to 024 330 7527. Ne èkpɔ woƒe TV dzia, nàkpɔ eƒe nɔmba le TV-a dzi. Woƒe gbedeasi ne èkɔ to fi mi koa, míakpɔe axlẽ na edua dza ase. Ɣeyiɣi meka le mía si o ta makɔ nukpɔkpɔ maɖe míaƒe resource person akɔ fia. Eya nye programs le NCCE Municipal Office. Amenɔvi woe zɔ. Yo, mezɔ ɖe mia ŋu. Akpe. Ah, abe leke mi nye enea, megblɔ ɣesiaɣi be Blaɖagbe fia yome ƒoa nu míaƒo ga tɔ̃ ko. Miakɔ miaƒe eya ƒe lãwo da ɖe míaƒe TV station Ʋenyigba TV. Egbea míalé ŋku ɖe nu vevie ɖeka ŋu, eyae nye be míaƒe zɔhɛwo woƒe agbenɔnɔ ŋkeke yiwo mea, eva zu abe nye kuxi na dzilawo, nufialawo, all the stakeholders be mía viwo ƒe agbenɔnɔa meka le ame ŋu dze abe leke wònɔ tsã o. Abe NCCE ɖe, dɔdeasi kae le mia si he miakpɔ be mía viwo ƒe agbe le going bad alo mele afɔ nyuie ɖe o? Ta mana mi mɔnukpɔkpɔe le ne mikpɔe ɖa be ɖe abe leke Dulisia gblɔe, dɔdeasi le mía si abe dumeviwo eye miawo si mɔnukpɔkpɔ mi le be miaɖe nu me na mi le akpa miwo. Mía viwo ƒe agbenɔnɔ, vevietɔ mía viwo le about nine, between 10 and 19 years. Fifia woƒe agbenɔnɔwo la, nyemakpɔ teƒe ɖe, menya le kpɔkpɔ na mí le eh, Ghana godoo. Wole gbe vɔ̃wo no, wole amatsikuiwo mi, eh, nuka, wokɔ ŋutsunya kple nyɔnunya ko. Ame mabumabu, amenɔvi va xɔ anyi nɔ. Vevietɔ le míaƒe nusrɔ̃ƒewo. Ne ège ɖe míaƒe secondary school fifi lae la, nàkpɔe do dzesi be sukuviwo ƒe amemabumabua ele fie vɔ do ɖe edzi. Abe NCCE ɖe, míaƒe youthwo he mí be wonye etsɔme, leke wòle mia gbɔ? Yo, akpe. Le nyateƒe mea, eh, hafi madze gɔme mazã mɔnukpɔkpɔ ya mado gbe ne enukpɔlawo katã le kpuiƒe kple didiƒewo siaa fi ɖe sia ɖe mi le mía ŋkɔ sem alo mi mía kpɔma, Eʋenyigba TV be wɔnawo dzi ya míele. Ye blaɖawo sia blaɖa la, míenɔna emɔ dzi ne wɔna yawo. Ɛɛ, matrɔ gbɔ va gbɔwò efo David. Nyateƒe, míabe sɔhɛawo wobe agbenɔnɔ kple wobe dzadzɛnyenye kple wobe ŋgɔyiyi la, enye nu vevi ɖe ka mía NCC dɔmenɔlawo yi ke magblɔ be míawoe nye dumevi nyuie nyenye ƒe dɔwɔƒe. Ta ɛɛ ne míabe dumeviwo wobe wɔnawo anye wɔna adze mía nu alo akplɔ mía de ŋgɔ alo akpe ɖe woa ŋutɔwo ŋu le egbe kple tsɔ mea, ye nye míaƒe dɔwɔnawo kple susu be míakpɔ be dumevi yiwo míekpɔ egbea alo dumevi yiwo lia, woanye dumevi nyuiwo ye afɔ yiwo woaɖe, nu yiwo ana be awɔ wo woazu dumevi nyuiwo la, eyae nye míaƒe dɔwɔna kple susu be míaƒo nu na wo, aɖe nu me na wo. Enya yi Duli sia gblɔ, afɔ yi wòle be woaɖe, wɔna yi woaɖe, woawɔ ale be woava zu dumevi nyuinyenyelawo la, ne wòa asu wo si. Ta enya ya ne da ɖe anyia, enye nya vevie. Mesusu be mía viwo kple míaƒe sɔhɛawo be wɔnawo, wobe gbe sia gbe gbenɔnɔwo kple tɔwoa, eɖewo meva mía dzi dem o. Ye nu kawo míawɔ? Mesusu be míalé ŋku ɖe ŋu be ne wòaɖiɖi kpɔtɔ, ne mímaɖe ye katã ɖa hã oa, wòaɖiɖi kpɔtɔ ale be ne wòazɔ ɖe míaƒe ese kple ɖoɖowo dzi kple wɔna yiwo yi ke le mía si abe edekɔnu alo mía dekɔnu be wɔnawo, wo katã woasɔ ɖe edzi yi ke ɖeke ma atra mɔ o. Le nyateƒe me ne mílé ŋku ɖe nua, akpɔ be míaƒe agbenɔnɔwo la, etsona akpa woame etɔ̃ na mí yi ke le yevugbe mea, mí be ABC of human life or human behavior. Gbãtɔa ye nye A yi ke nye antecedent. Efia be ƒome yiwo dzi wò ɖo, dzilawo yiwo dzi wò ye ƒome ma me nenɔ tsia, agbenɔnɔ ɖe nye agbenɔnɔ tɔxɛ aɖe le ƒome ma me, le aƒe ma me wodzi wò le. Ta eɖe kple ɖea, agbenɔnɔ ma be kutsetse eme wònɔ ge elabe aƒe ma me wonyi wò le, ƒome ma me wonyi wò le. Yae nye antecedent. Evelia, yae nye B, which is behavior. Agbenɔnɔ. Ye behavior yi ke nye agbenɔnɔ ma, wodzi wò ɖe ƒome ɖe me, wodzi wò ɖe aƒeme. Gakea, nuto ɖe me wodzi wò ɖo. Ta nuto ya me wodzi wò ɖoa, ame vovovowo dzɔ va le nuto ma me. Ta wo hã wobe hehe kple wobe aƒemegbenɔnɔwo la, ele vovovo. Ehadede kple wo, ta wobe hadede kple woa, ewo hã wobe agbenɔnɔ mawo be ɖe srɔ̃ ge akɔ wòanye agbenɔnɔ ɖe ne wo hã nasrɔ̃ anɔ wɔwɔm. Yae nye behavior. Kple suku yi nède. Ame yiwo nède suku kple miaƒe sukuviwo, nɔnɔme ɖewo srɔ̃ ge le wo gbɔ elabe wo katã wotso aƒe vovovowo me hafi va sukua me. Nyateƒe be ne yi suku ke be meka to sukua me na ne sukua hã ne to wo me. Ee, ta godo ehadede kple wo elabe mi kple wo mi le sukuxɔ ɖeka me, mi kple wo mi le suku ɖeka. Ta mi nya mia nɔewo ta godo ehadede kple alo kadodo mawo be ɖe anɔ mia dome. Ta agbenɔnɔ yiwo hã wokɔ tso woƒe aƒewo me hafi va, wo hã eɖewo srɔ̃ ge le wo me. Wo hã wo hã ye wo nekɔ tso aƒeme va, wo hã woɖewo srɔ̃ ge le eme. Kple míaƒe subɔsubɔhawo, ne sɔlime dena, eye mosque dena o, míaƒe dekɔnu be subɔsubɔ ewɔna o. Godoo ne yi afi ma, ame vovovowo tso teƒe vovovowo, aƒe vovovowo me wova. Yi ke ɖeviwo yi ke wonye hawo tsiwoa, ehadede kple wo, agasrɔ̃ nane tso wo gbɔ. Ta emae nye bia yi ke nye behavior. Ke ne mi va C gbɔa, wobe A plus B is equal to C. Ta efia be ne mi kɔ antecedent kɔ kple behavior kɔ kpea, ke ana mi character. Ta character ya nye C ya. Ta enua me tɔ̃ ma, eƒo ƒu ɖe mía me. Yae ɖena míabe agbenɔnɔwo fiana. Ta ne ame ɖe agbenɔnɔ ɖe nɔ ma, ne lé ŋku ɖe ŋua, akpɔ be agbenɔnɔ ya, eɖewoa aƒeme wòtso nɛ. Eɖewoa yebe hadedewo, eka yiwo wòdo, ame yiwo kple wo nɔ wobe hadedewo mea, fi ma wòtso nɛ. Eɖewoa, enye nu yi ke mate ŋu aɖe asi le ŋu elabe etso aƒeme nɛ hafi eya hã wòsrɔ̃. Esrɔ̃e tso ɖevime wòmee ta anɔ wɔm le nuɖeɖi me. Anye agbenɔnɔ ɖe anɔ amea me yi ke ne ame ɖeke megblɔ nya ɖeke nɛ alo ame ɖeke me ne ame ɖe sia ɖe li be ame ɖe sia ɖe newɔ nu le eɖokui sia, awɔe le nuɖeɖi me elabe enye nane wòwɔ wòle eme wòmee. Gake agbenɔnɔ trɔna. Eye agbenɔnɔ trɔna. Ta to míabe nusɔsrɔ̃wo me kea kple míabe hadedewo mea, ekɔna agbenɔnɔ vɔ̃wo vana, gakɔna agbenɔnɔ nyuiwo vana. Ta agbenɔnɔ mawoa, yewo ŋu ko míalé ŋku ɖo be ekawoe anye nyuitɔawo, ekawoe anye gbegblẽawo. Ne mílé ŋku ɖe nyuitɔ kple gbegblẽawo ŋua, eyiwo ade mía dzia, míakɔe le eme. Eɖewo míkpɔe be enye gbegblẽ, anye gbegblẽ le gbɔwò loo, gake manye gbegblẽ le ame ɖe gbɔ o elabe mídzɔ tso teƒe vovovo kple ƒome vovovo me. Ese ema? Eme kɔ. Ee, ta mía alé ŋku ɖe enu le akpa ma. Míakpɔ ale yi ke agbenɔnɔwo woanɔ yi ke woade mía dzi ade sɔhɛawo dzi. Yo, e nyasela, ne nya le nya se wòle vivi na wò koa, nànya be wobe nu ka e naɖe kɔna naɖe vɛ. Míatse míle kpekpeɖeŋu di be program ya mía look for mía miakpe ɖe mía ŋu a sponsor program ya be ata nɔ mia gbɔ va edziedzi. Ta ne program me vivi na wò, e nusɔsrɔ̃ yi to mí le menya be ehiã wò be míata nɔ wɔ ɣesiaɣi la, ge ɖe mía dzi. Ne nya yɔ namba yiwo kpɔ le miabe TV dzi 024 330 7527 ko nàva. Ne mí negotiate, míkpɔ ɖa be leke nàte ŋu awɔ akpe ɖe mía ŋu, leke míatse míate ŋu awɔ akpe ɖe wò ŋu. Ne wònye nudzralae nyo la, míado bubu woƒe nudzadzra. Ne wònye be dɔ ɖe wɔlae nyo la, mía link market na wò. Ke ne wònye producer nyoa, míate ŋu akpe ɖe ŋu alink market kple dziɔ na wò ke wò tso woƒe dɔa ayi dzi ta. Mite ɖe mía ŋu ne miakpe ɖe mía ŋu be míate ŋu awɔ program dɔa nɔ mia gbɔ va ɣesiaɣi. Ke amenɔvi, mía ayi dzi kpata. Wobe key areas hena míaƒe adolescents ƒe behavior. Míkpɔ lãmesẽ nɔnɔ, gbɔdɔdɔ, eh, am, eh, nuka, hadomegbenɔnɔ kple sukugbenɔnɔ abe ɖekakpuiwo kple ɖetugbiwo ɖe. Leke enu yiwo ka mí le míaƒe hehe kple tsitsi alo tutugo me na etsɔ? Yo, akpe. Eh, abe ale yi ke mígblɔe va yia, míabe agbenɔnɔwo la, wole vovovo le hatsotso vovovowo me. Eɖewo nyo, eɖewo menyo. Ye fi yiwo mísrɔ̃na wo le hã, míƒo nu tso nu. Ta ne míva lé ŋku ɖe nua, akpɔ be eh, sɔhɛ yawo gblɔm míle fia, woawoe nye sɔhɛ yiwo xɔ tso ƒe ame ewo va ɖo ƒe ame wuiasieke. Le yevugbe mea, mígblɔna be adolescent. Vɔ eƒe hatsotso ɖe hã gale adolescent ma me, míyɔnɛ be teenage yi ke ne tso ƒe wuietɔ̃ va ɖo ƒe wuiasieke yi ke nye 13 years to 19 years. Efia be eƒe mawo la, wokɔna teen teen dana ɖe eƒea be nuwuwu. 13, 14, 15, 16 kaka va ɖo 19. Ta ye míyɔna be teen age elabe teen le agea nu. Ta gaƒoƒo mawo be ɖeviwo be agbenɔnɔa enye agbenɔnɔ ɖe yi ke nye tɔtrɔ ɖewo vana. Ekpɔ be ne ɖevi dzɔ tso ɖevi me tatam va zɔzɔm hafi va dze afɔɖeɖe kaka va zɔzɔm va dze dukuku ɖekaɖeka mawoa, enye ɖevi yi ke nanewo li mate ŋu awɔe o, nanewo li ne egblɔe nɛ kura mase gɔme na o. Gake ne ɖevia tsi xɔ ƒe ame ewo ko la, edze nunyanya. Enya be nu yia eye asi ya mia woyɔnɛ, asi ya ɖusi woyɔnɛ. Ne be yeado afɔkpa mele be nàgado kpakpavi o. Ele be nàdo mia ɖe mia, ado ɖusi ɖe ɖusi. Ke akpɔ be ɖevia edze nunya. Enya be enu yia aɖe wɔnɛ yi. Ne be yeade ŋgodo mele be nàgadee ɖe xɔme be ne wolɔe alo adee ɖe godu me o. Edze nunya. Ta le ƒe ma mea, ye nye ƒe yi ke wòle be míate ŋu atrɔ ɖeviwo ƒe susu ɖe nu nyuiwo ŋu elabe enunya. Ta ne ɖevia dze nunya, enuwo vovovowo srɔ̃ ge, egbegblẽwo srɔ̃ ge, enyuiawo hã srɔ̃ ge. Ta eyiwo nanye nu akpe ɖe ɖeviawo ŋua, ye wòle be míalé ŋku ɖe wo ŋu. Le kpɔɖeŋu me, le dzadzɛnyenye be gome. Ee, yi ke nye hygiene alo sanitation, dzadzɛnyenye la, ele be mía viwo woanɔ dzadzɛnyenye tɔxɛ aɖe me elabe tso ƒe ewo, ƒe wuieve, ne tso ƒe wuietɔ̃ mawoa la, akpɔ be ɖeviawo wodzena. Nenye nyɔnuvia, adze ano tete vivivi. Ke enuwo gakpena ɖe eŋu ye be axatomefuwo woadze tsitsi, ye be yɔmefuwo adze tsitsi taflatse teƒe mawo nye míabe wɔawlaƒewo alo le ʋedume mígblɔna be kpeƒekpeƒewo yi ke ne womelé be nɛ oa, eva ɖena aya ʋeʋẽ ɖewo dona yi ke ana be ɖevi tukui ato nuwòa mate da ŋɔti na nyo. Ye ye ŋutɔ hã mekpekpe ge ɖe eŋu o elabe ɖevia ɖewo ne woxɔ abe tso ƒe wuietɔ̃, ƒe wuiene mɔwo ko wodze asi ɖoɖo anyi yi ke ne womete ŋu srɔ̃ naneke tso eme anya ale yi ke yewoalé be ne yewo ɖokuiwo le asiɖoɖo ma anyi mawo me oa, ana be eŋukɔ mawo kple eƒe wɔnawo la ava ana ʋeʋẽ tɔxɛ ɖewo be enu dziwo ne wova yi ma, womate anɔ ame dome o. Ye agblẽ nu tso woawo ŋutɔ woƒe wɔnawo ŋu. Nu mawo kuma tsã ta na infection. Ee, elabe menye nane wònye wonya nu hafi wòva dze gɔme ne o. Ta mi makɔe de ɖeviawo ɖeɖe me hã ko o. Míakɔe kpe ɖe dzilawo hã wo ŋu kple nufialawo hã wo ŋu kple susu be woawo gbɔ ɖeviawo le wu. Ta ne wodze ɣeyiɣi mawo gɔme yi ke wokpɔ be wobe tsitsi dze gɔme, wodze asi ɖo anyi alo wodze wɔwɔ ale ko, ele be woanɔ asi trɔ le wo ŋu, anɔ nu xlɔ̃m wo, agblɔ na wo be ne ɖo asi anyia, alea wowɔnɛ yi ale be nàganɔ dzadzɛ. Ne megawɔe alo alo megayi alo. Elabe tsã enye nane mi menya nu le nu o ta na be ɖeviwo, ne ɖevia ɖo asi anyi ko mele be wòagava suku o. Anɔ aƒeme kakakaka ne asi ɖo anyia nu va yia hafi wòava suku le nyɔnuwo gome. Megbɔna ŋutsuwo hã be akpa dzi va ge gake le nyɔnuwo gome. Ta ne yi nenema, nu yi wòle be ɖevia nasrɔ̃ gaƒoƒo ma mea, mete srɔ̃ ge o elabe asi ɖo anyi va hĩ ɖe aƒeme. Gake ne nufiafia anɔ anyi woanya be o, ate ŋu alé be ne ɖokuiwò aganɔ sukua yi ke naneke magblẽ tso wò be asi ɖo anyi be nu yi mawo ŋu oa, akpe ɖe ɖeviawo hã ŋu kple tɔwo. Eɖewo hã to míaƒe wɔnawo me ena be ne ɖevia ɖo asi anyia, enu kpe ale yi ke wòage ɖe ame dome. Ke eva eɖokui wla. Nanewo wòle be wòasrɔ̃ kple tɔwoa, megate srɔ̃ ge o. Wɔna ɖewo magate awɔe o. Ye nenema ke le ŋutsuviawo gome hã, taflatse wonɔ enya ɖe gblɔm be ne eɖe srɔ̃, nyɔnue ava nya nu o, nyɔnue aɖa nu na wɔ nu o. Mefia be ewò ŋutsua hã mele be nànya enu mawo wɔwɔ. Ee, ɖokuiwò ŋudɔ ele be nànya ale yi ke nàle tsi ne ɖokuiwò ŋutiwò nakɔ. Ne ʋeʋẽ baɖa aɖeke ma anɔ ŋuwò. Elabe kpeƒekpeƒe mawo le nyɔnuwo ŋua, eɖewo le mía ŋutsuwo hã wo ŋu. Ta ele be míalé be ne mía ɖokuiwo nenema. Naneke megblẽ be ne nye ŋutsu nànya wò ŋutɔ be awuwo ɖi. Anyee ale be ʋeʋẽ yi ke woanɔ atome ne awua kple tɔwo woado ɖa le agua me. Ne wò ŋutɔ hã doea, edzi nadzɔ. Ta mía vi ɖeviwo, ŋutsuviwo, mísrɔ̃ agba kɔklɔ ne miɖu nu vɔ miklɔ agba me. Mianya mia ŋutɔ miaƒe nu. Ne mi maganya ɖeke o hã, miaƒe school uniform kple miaƒe underwear tetia, ele be mianɔ ya nyam. Wòanye nu miadze gɔme, wòama mi. Ne mi va tsia, miatsi kpli. Enyanya manye nu aɖe fu na mi. Ke Ta ne ehiã. ne ke mi kɔ yi kɔ da ɖe dzilawo gbɔ be de ele veve mana eviwo naxɔ ƒe wo hafi wòadze nunyanya o. Ne nya le ɖevi kaka wòxɔ ƒe ade ma wokɔ yina, ele nunya ko nakɔ handkerchief ɖe si atse nɔ asi trɔ le ŋu. Vivivivi megagblɔ be nye ŋutsu alo nye nyɔ enye nyɔnu alo nye ŋutsu ta o. Ke miahe wo ɖe ŋui. That is the only way. These days, le nyateƒe me ɖe megate ɖeviwo he ɖe ŋui o. To the extent be even kura ne wòva nunyanya, dzilawo sɔ be yewo lɔ̃ yewo viwo ta yewoanya nu na wo. Ezu wova le dɔ mawo xɔ le ɖeviwo si wɔwɔ. Meka ɖe edzi be ma anyo o. Ke mina mɔ ɖeviawo boŋ migae ɖo, ɖewohĩ manyɔe nyuie ɖe o, gake ne egae ɖia, akpe ɖe eŋu le etsɔme abe aleke míaƒe NC tɔ le egblɔm. Yes, yi dzi nàlé ŋku ɖe míaƒe. Nyateƒe, ye ko gblɔm míle kple susu be, e, fo David, èkpɔ, míkpɔe be, e, dzila ŋutɔ kpɔe be o, ɖevia metso ya wɔe nɛ ye wòwɔ. Naneke megblẽ le eŋu o. Gake nya yi gblɔm míawo hã míle nye be, ne ewɔm kakakakakaka, ɖevia xɔ ƒe adre wògawɔm, ƒe enyi wòwɔm, ƒe asieke wòwɔm, ƒe ewoe la, ne ɖe asi le ɖe ŋu ne ɖevia hã ne wɔ. Dzilawo tɔe. Manye nu wòanye be ɖe ɖevia tsi kakaka xɔ ƒe ewo ɖe, dzilawoe aganɔ tsi lem nɛ, dzilawoe aganɔ nu nyam nɛ, dzilawoe aganɔ agba me klɔm nɛ ne eɖu nu kple tɔ mawo aɖe fu. Ta ele be míalé ŋku ɖe eŋu. Ye míaƒe nuɖuɖuwo hã woa, enye nu yi ke hiã vevie be míalé ŋku ɖe míaƒe nuɖuɖuwo ŋu. Elabe ɖevi mawo, ne míege ɖe scientistwo gbɔ, wogblɔna be nu yi ke ɖevia ɖua, ekpena ɖe yebe tsitsime kple yebe nunya ŋu. Nanewo li ne eɖu ma le ɖevimea, ana be wobe susu me aʋu, alé nu, anya nu kaba. Ee, nanewo hã li ne eɖu ma, ana be wobe lãme awɔ nyuie. Nanewo li hã ne eɖu ma, ana be wobe agbalẽ me akɔ nyuie. Ta nu mawo katã enye nu wòle be míasrɔ̃ míanya ale be míanɔ ŋku lém ɖe nuɖuɖu mawo ŋu. Elabe ɣeyiɣi kple ɣeyiɣi ye. Ne èɖui le ɣeyiɣi ɖewoa, anye nu ava kpe ɖe ŋuwò. Gake ne ètsi le ɣeyiɣi ma ŋu hafi va ɖu ma, efia be nu yi magate awɔ dɔ abe ale yi ke wòle be newɔe o. Ta ele vevie be míalé ŋku ɖe akpa mawo ŋu. Ye nenema ke míaƒe nu muame ɖewo mínona kple tɔwo. Ɖevivi exɔ ƒe ewo, ƒe wuiɖekɛ, ƒe wuieve eva dze aha nono. Menye aha vivi yi ke nànui ɖe dzidzɔkpɔkpɔ ta hã o. Ava dze aha muame nono. Elabe ehadome gbenɔnɔ be yeava gblẽ o. Wobe ame yiwo eka dem kple le miabe nutowo me kple tɔwo alo miabe suku kple tɔwoa, wonu wò hã kpɔe kɔ be enye nu nyui be yeanui. Taflatse menye nu nyui ɖeke o. Elabe eƒe yi naxɔ afia be yeano aha yi ke wò ŋutɔ ne enui nàte control ɖokuiwò aɖe afɔ yi ke wòle be nàɖea, nyemeka ɖe edzi be yenye ƒe tso ƒe ewo va ɖo ƒe wuiasieke o. Ao, ezu ɖevi. Ta ƒe ma mea, amee dziwo kpɔ. Edɔ ka wɔm mele wò ŋutɔ nàɖe ga va dze aha ano? Ne nɔviwò dzi nu wò gbã etsɔ, ne meva dzi nu wò ɖe, ye aha nye nu va ma wò ɖe, wò ŋutɔ ète dze gea? Elabe me dɔ ɖeke wɔm o. Metsi hã awɔ dɔ o. Ta ele be míalé ŋku ɖe agbenɔnɔ yawo ŋu. Ele vevi ne ɖeviwo be ne wolé ŋku ɖe wɔna yawo ŋu kple susu be míanɔ agbe didi kple lãmesẽ. Ne wobe lãme gblẽ edze dɔa, míɖo ta ɖe dɔyɔƒe ne wodo mí kpɔ hafi míanɔ atikeawo ƒlem. Mègatso ko ɖi be wò eta ve ye gba ko be wò paracetamol wɔnɛ, be wobe F-pack wɔnɛ ko eva va lɔe nono. Enu mawo katã drug abuse. Ekpɔ be ne mí drug abuse gblɔm ma, amewo kɔnɛ be wobe eva no tramadol alo enu red opiums ya koe nye drug abuse. Ao, ne eva ƒle atike le drugstore, pharmacy ye eva ƒle amatsi yi ke ame ɖeke megblɔ na ame womedo wò kpɔ be amatsi ma ye anyo ne wò ye ne yi va ƒle ko va no kpoa, ehã drug abuse. Vɔ̃ɖitɔe nye be ye ne yi va va ƒle le drugstore hã wogblɔ na wo be wòmi ku ɖeka ŋdi ena mi ɖeka fiae. Gake ekpɔ be aleke nua va yi wɔ ma, eku ɖeka mete be dɔ wɔ go ko ɖeka ŋdia me ɖeɖe ko alo ku ame etɔ̃ mi gbla. Kaka wotrɔ me mekpɔ ɖo ŋdɔ me kɔ egami ame eve. Kaka zã nado egami ame etɔ̃ ko la, eve ko le be nàmi le ŋkeke ɖeka me gake eva mi abe ame ade, ame enyi, enyina ame ewo vɔ le ŋkeke ɖeka me. Ta kaka wòade kɔsiɖa ɖeka ɖe, wo ŋutɔ kpɔ be atikekuiwo neni mi ge. Ta nu mawo katã wonye drug abuse. Ta ele be mía viwo woalé ŋku ɖe wɔna mawo ŋu anya ale yi ke woaɖe afɔ. afɔ na wo ɖokui kple gbevɔ̃nono kple tɔ mawo yi ke made mía dzi oa, ele be woalé ŋku ɖe nɔnɔme mawo ŋu. Ke ɖeka hãe nye be ɖe ameawo, ame ɖewo kura wodzena agbagba ayi dɔyɔƒe pɛpɛpɛ, ɖɔkta naŋlɔ amatsi na wo, woaƒle pɛpɛpɛ. Ne wonya dze emi, woɖo afi aɖe wònya wɔ na wo be yewo haya koa, wotasi. Ye hã ɖe, menye drug abuse ava ɖe koe ma. Ee, ekpɔ be, hmm, ameyibɔ kple míaƒe nugɔmesesewo. Mía ameyibɔwo be mía nugɔmesese ye nye be le akpa ɖewo lo, me dɔ lém, nu yi nana be dɔ nahaya ne ŋkɔa, evɔ. Ke ne dɔa haya, mi menya be dɔléle be kutsetse ma ye katã do ɖa loo alo eɖe gakpɔtɔ li o. Yi ke wòle be míaɖe afɔ ɖe tso ŋu be ɖe ne míawu dɔléle be kutsetse ma kple ke le mía me kple susu be wòaɖe ɖa ne tsɔ ɖe manye nu agava nɔ fu ɖe ne mí oa, mí meva ɖena ya be susu o. Elabe ɛɛ eƒomee nye ve ye meyi ɖe famasi be maƒle amatsi, wokɔ amatsia nam be mano zi eve gbe ɖeka kaka na kɔsiɖa woame eve. Ke yi meva la, menui egbe, menui tsɔ. Ŋkeke etɔ̃ gbe ko mekpɔ be o, nye be ƒoa me haya. Nu kae na be ƒoa me nye ve ma? Nyemeɖe ya be susu o. Gake be nye be ƒome haya ko la, evɔ. Etsɔ nyemenui be makpɔ be ƒoa me nagave hã, nyateƒe hã nyemenui o ko ƒoa me megave o. Ko mekpɔe be o mehaya kura. Mamatsi mamata koe kɔ ƒu gbe ɖe teƒe ɖe kura. Gake menye nenema wòle be wòanɔ o. Efia be ame ya ne matsia ŋlɔ enua ŋlɔ ɖe matsia dzi na wò be nànui kɔsiɖa evea, enya be kɔsiɖa eve ma ye wòate ŋu aɖe dɔléle be kutsetse ma ɖa le wò be lãme. Ta ehaya o, mehaya o, ele be nànui ɖe ɖoɖoa nu wòawu nu. Ne enui ɖe ɖoɖoa nu wòwu nu ko ke enya be yeɖe dɔléle ma ɖa le lãme. Enu mawo nana be míalé dɔ be ƒomeveve gbe o ka ne me ne metsɔ manɔ anyi kaka kɔsiɖa eve megbe ko egaho nem ke. Hafi mava nɔ ŋku ɖom atike ma dzi be wole be magava kɔe mami. Eɖewo ate ŋu aɖe asi le enu kaka abe dzinu ame etɔ̃ enea gbe hafi wòagava ho no. Kaka nabe yeava kɔ atikea kɔa, e expire alo ebe game va yi. Ele be nagava ƒle bubu. Vɔ ne ɖe nu tra ɖe nu wòde ŋkeke ma ke kɔ dzinua me ene ma be dɔ malé oa, malé o. Ta ele be míalé ŋku ɖe akpa mawo ŋu. Ele vevie. Ke mega mítrɔ ne míkpɔ ɖeviwo ƒe reproductive le eƒe ma mea, ɖeviwo kpɔna tɔtrɔ geɖe le woƒe ŋutsume kple nyɔnume abe leke nègblɔe, wodze futo ɖe afi ɖewo. Nuka sperm dze zozo ɖe ŋutsuwo ƒe eŋu, nyɔnuwo dze gbɔtotsi kple temawo. They are sexually active. Gake abe leke gblɔa, womese nu mawo tɔgbi gɔme o. Le go ma me ɖe, afɔ kawo míaɖe akɔ kpe ɖe mía viwo ŋu be womava zu woava kɔ gbɔdɔdɔ akɔ wɔ dɔ o eye wòaxe mɔ na woƒe sukudede, woƒe tsɔme kple temawo katã? Yo akpe. Eh, David, le gaƒoƒo mawo me ɖe, le eʋegbe mea, mi gblɔna be ɖeviawo woliɔ. Ta ne wobe ɖeviawo woliɔa, efia be wobe eh, wotsi le wo ɖokuiwo me wu aleke wonɔ tsã. Ye nu vovovowo te kple dodo le wo ŋu. Wo ŋutɔwo nuwo kpɔm. Ta seselelãme ɖe hã va na wo me. Sese wobe gaƒoƒo ma me be seselelãmea esẽna wu ne eva tsi. Elabe nu ɖe sia ɖe be gɔmedzedzea e vivi nɔna eme wu eye be ne agɔ ɖu ma vivi ne dzena gɔmea enana be ne eva ɖo nuwuwua kura magalɔ̃ be yeaɖe asi le enu elabe enya be agɔ vivina. Eye ta eƒe gɔmedzedze be vivia eme e e e enɔna dzi me. Ta wobe ehadedewo le wobe nutowo me, le wobe sɔliwo me, le wobe sukuwoa, wonɔ nu srɔ̃m tso wo nɔviwo gbɔ. Wo nɔviwòwo wɔm yɔ le eme. Menya ale yi ke wòkɔkɔ nyee o. Taflatse dzɔna. Ɖevia ɖewo kple wo dzilawo ya anyi mlɔ le xɔ go ɖeka me. Nanewo fɔ zã le nanewo wɔm wonɔ nanewo teƒe kpɔm. Woawo srɔ̃e tso fi ma. Eɖewo, míaƒe mɔɖaŋu yawo li fifia yi ke nuwo gblẽm le go ɖewo me ena be ɖeviwo nanewo kpɔm le mɔɖaŋuwo dzi nɔnɔmetata ɖewo kpɔm yi ke wo gbɔdɔdɔ be wonɔ nɔnɔmetata mawo kpɔm le emɔ míaƒe mɔɖaŋuwo dzi yi ke wo dzila aɖewo wowɔ alɔgblɔe ɖe asi le mɔ ŋu yi ke nɔnɔmetata ma be video alo wobe nu yiwo le wobe fonuwo dzi alo le wobe mɔwo dzi. Ɖeviawo va va ke ɖe enu, ɖeviawo va kpɔ. Wokpɔe abe enuwo wònye, nu nyui wònye wokpɔkpɔm. Ta eɖewo srɔ̃e tso akpa ma fi kɔ nɔnɔme ma kɔ va sukua me alo kɔ nɔnɔme ma va kɔ le sɔlia me alo le wobe ŋutsuwo mea, nɔnɔme ma wo wɔwɔm kɔ ɖokui dom ɖe dzi amewo kpɔe be o ye nye gã alo ye nye kapu. Yes. Tafi wò hã nàbe yeade ha kple kapua ele be wò hã nànɔ kapu be lane me. Ee, ta menye be nɔnɔme wònye tso aƒeme no o gakea wobe hadede ma yi ke va kpɔ kapu bu ale yi ke wòwɔ mee ye ega ɖem ye nu yi wowɔ kple tɔwo ye hã yedi be yeanɔ yeƒe habɔbɔ mea, ke ele be wò hã nàva nɔ yeƒe hatsotso me. Ava na be nanewo yi ke mehiã be nàwɔ oa, eyi nawɔ ge. Enya gbãtɔ magblɔ ne sɔhɛwoe nye be gbã, ele be nànye kɔ nàkpɔ aƒewò me ɖa be fi ya ye tso ɖe, nɔnɔme ma ɖe etso aƒea me na yea, nenema yewowɔnɛ ma, leke yewoawɔe. Beléle na ame ɖokui hiã, ehiã blibo le be ne mílé be ne mía ɖokuiwo ɖe tsɔme ta. Nanewo li nàwɔ egbea, mànya nu yi ke wòava gblẽ tso ŋuwò le tsɔme o. Ese ema? Ame ɖe ya le teƒe ɖe, ebe lé ne eɖokui yebe dɔ wɔm, emɔwo dzi to be ne tsɔme nanyo ne yeava ɖe ame aɖe. Ye wɔ egbe me wòle be wò hã nàlé be ne ɖokuiwò, ekɔ ɖokuiwò wɔwɔm yakayaka kaka tsɔme nava ɖoa, enyuie vɔ ye va do go ame ma. Eka ɖe edzi be ne enuwo manye nu anyo na yewo ame mata ɖe oa, elabe hadedewo mewo li, wobe sukumetewo li, wonya agbenɔnɔ yiwo le asiwò kple tɔwo. Mènya ale yike wonya ame ma o, woava ɖe nya ɖeka eve ɖe edzi nɛ. Eɖewo vɔ̃ɖitɔe nye be míaƒe nɔnɔmetata yawo ɖeviwo kpɔkpɔm le emɔa dzia, eɖewo hã wodi be yewoawɔe kpɔ. Ta wokpɔ ame ɖe ɖe eɖokui amama ya wòɖe foto ɖokui kɔ da ɖe social media wokpɔ kɔa, ye hã va le xɔme kɔ fon ɖe amama eɖokui kpɔ foto ma ɖe eɖokui be yeada ɖe social media. Ame ɖe le amama ɖe video eɖokui da ɖe social media. Wònye nuwo kpɔkpɔm, wònya kpɔkpɔm na wo ta, ehã di be yeakɔe de dɔwɔna me. Ta fifia ehã gbɔna mama ɖe ge eɖokui, aɖe video eɖokui le xɔme kple etɔwo katã akɔ da ɖe social media. Ke makpe ɖe mía ŋu le go ɖeke me o. Yi ke megbɔna kpekpe ge ɖe mía ŋu le go ɖeke me o. Egbea dzɔ be yeava ɖe srɔ̃, wova kɔ foto ma wova kɔ fia srɔ̃, leke woava fia ɖe? Ok, ke mílé ŋku ɖe akpɔ ne nuyiwo ku me dzɔ ɖeviwo mea, vevietɔ issue about teenage pregnancy kple tɔe mawo, eɖena fu na woƒe tsɔme. Ewoe nye ya, mele ɖokuiwò si o, ya nèva dzi vi, 18 years vi dzi vi, leke le ɖevi ma dzi kpɔ ge, wò ŋutɔ wò ƒe tsɔme ɖe, leke nu yi ɖena fu na mía, vevietɔ nyɔnuawo? Míaƒe nyɔnuviwo, milé ŋku ɖe akpa ma ŋu. Nyateƒe ƒo David ekpɔ nɔnɔme vovovo mawo ɖe egava hena gbɔdɔdɔ vana. Le gbɔdɔdɔ yomea, menye be fufɔfɔ ɖeɖe ko o lo, ehena dɔléle ɖewo vana. Dɔvɔ̃, dɔkliya ɖewo yi ke ne woge ɖe wobe lãmea, dada ɖeke manɔ nu o, ɖeko nava ku. Wobe ne exɔ dzika naku. STIs yi ke nye dɔléle ƒe kutsetse ɖewo yi ke wo ne ge ɖe woƒe lãme koa, woɖuna woƒe akpoxɔnuwo katã dzi le woƒe lãme. Ta ana be woƒe lãme katã agbɔdzɔ. Ne asi metrɔ le ŋuwò oa, ɖeko nàku. Ne míɖe asi le akpa ma ŋua, hafi míava yi ɖe fufɔfɔ ƒe akpa dzi. Elabe ame aɖe lia gbɔgblɔm be o, wole habɔbɔ me, ta nɔvia gbɔgblɔm nɛ be o, ne fɔ fua, atikewo li. Ne emie ya koa, wò ɖeko aflasie ɖa, eŋu nado. Ko fi ma manyi nɔ ge kaka nàbe yeava dzi o. Ta mègavɔ̃ ɖe ema ŋu o. Ega le ŋutsua si wòayi nàva xɔe. Ne gado fu hã, míaxɔ ga le esi míava ƒle atikea. Wònye hadome nusɔsrɔ̃ ɖe yi ke ɖeviawo sɔsrɔ̃m. Ta afɔ ma ɖem ɖe edzi. Nyateƒe hã eyi va wɔe. Etsɔ wobe fɔfu. Mena dzilawo nya kaka wògblɔe ne ebe velia ko wòkplɔe yi ɖe tɔ me wova ƒle atikea. Wonoe koa, via efua dzo. Ta ye hã nya be nuka? Atike li. Le keke le keke wòle hã, ne yi fɔ fua, yeaɖu. Ye hã gayina ame ɖe fia ge. Nenema hã gayina ame ɖe fia ge. Ta ava nye nu, ne wòava fufɔfɔ be nya gblɔm fia, manye nu yi ke ado ŋɔdzi na wo o, elabe wonya be atike li. Biabiae nye be, wonya nu yi ke atike ma ava he va na wo le tsɔmea? Emie egbea lo, wò nua flashim no, ekɔe be ao, ne yefo egbea ne yemi koa, edzo. Etsɔ nyitsɔ egbɔ na srɔ̃ɖeɖe ava nɔ anyi ava nɔ vi dzim be yeadzi vɔa, atike ma va klɔ wò be evidzidɔwo katã ɖa yi ke magate ŋu ana wò mɔnukpɔkpɔ ɖeke be wò hã nàte ŋu afɔ fu adzi vi o. Bia ɖokuiwò be, Leke srɔ̃ɖeƒe ma ava nɔ na ye? Leke yeƒe tsɔme ava nɔ ne yedze nu mawo gɔme? Elabe atike aɖewo li emie gbã, eɖewo eɖe nua ɖa ye katã meɖe ɖe o, ele be ne woakɔ yi ɖe dɔnɔkɔdzi woava va klɔ ƒome nu hafi eŋukɔ ɖewo woado. Mewɔe o. Egava fɔ bubu ɖe edzi, egaɖi ŋukɔ bubu gabla ɖe ema dzi. Made ŋkeke ɖeke o la, nanewo ava nɔ tete ɖe woƒe ƒome kple tɔwo. Eɖewo akpɔe be wò fibroid ye, eɖewo awo alele koe gake la nu bubue. Eɖewo akɔ dɔléle bubuwo va na wò yi ke ava nɔ fu kpem ɖe nu. Nu ka tae màlé be ne ɖokuiwò? Gbɔdɔdɔ be nu mawo mehiã ne ɖevi mawo o elabe mahe nyui ɖeke va na wo o. Womeɖo ƒe yi ke woɖo yi ke woadze wɔna mawo gɔme o. Gake be woliɔ hagbeblame be vivisese alo seselelãme be ametutu ɖe ŋgɔ be wɔnawo ta, wokɔ wo ɖokui ƒoƒu ɖe wɔna mawo me yi ke woawɔ gbɔdɔdɔ mawo vɔ wòava nɔ ekuxi gã aɖe hem va ɖe woƒe agbe me dzi le tsɔme. Ta anye nu be míabe sɔhɛawo, kuku ɖe míle na mi. Milé be ɖe mia ɖokuiwo. Dzadzɛnyenye ɖe, ehiã. Ebeléle na ame ɖokui ɖe, ehiã. Etsɔme ɖe, ehiã. Agbea le ŋgɔ. Ŋgɔgbea ɖe, edzidzi wu megbea. Ta ɖe, milé be ɖe mia ɖokuiwo. Ele vevie. Yoo, akpe, nyasela, miawoe le to ɖo. Meka ɖe edzi be mile nu srɔ̃m blibo le enu ye le mikɔ vɛ na mi ŋdɔ ya dzi tututu. Migale koko ƒo na mi be miyɔ mí alo miakɔ miaƒe gbedeasi to 0243 307527. Míaxlẽ miaƒe gbedeasiwo eye míle miaƒe kpekpeɖeŋu di be miava sponsor míaƒe program ya. Ta miyɔ mí ko míakpe ɖe aleke míate ŋu awɔ na sponsor mí, mía tsɛ míakpe ɖe eŋu ado bublu ƒe nuka edɔwɔƒe nam. Ke ɖe ame nɔvi fifia fi míɖoe, ahiã be míaɖo aɖaŋu na dzilawo, nufialawo kple stakeholders-wo abe ale yi gblɔe sɔfowo kple fiɔ. Tsã míaƒe ɖevi ma, kadodo tɔxɛ ɖe nɔ anyi le suku, e, nuka, sɔlime kple aƒeme. To the extent be. Ne ewɔ nu gbegblẽ le aƒe mea, dziwòla ate ŋu ahe to na wò. Aka kplɔ yi suku, sukutɔwo hã woahe to na wò. Ne wòzu be kɔsiɖa gɔme yi sɔlime va wɔ sɔlime dɔ o la, sɔlimetɔwo akpɔ wò areport na nuka suku. Gake gbea wobe human right, ame be menya nye ƒe right, child right, child nui, child ke. Ta asi sesẽ mae su míawo si ke wokɔ he mía. Menye míabe ɖevi nyuiwo mía hã míenyo o, gake asi sesẽ ɖe nɔ mía ŋu ke kɔ vɔvɔ̃ aɖe de mía me ta míte ŋu srɔ̃ nu yiwo do tso eme ya egbe míkpɔ mɔnukpɔkpɔ de. Aɖaŋu ka míaɖo na dzilawo, stakeholders-wo kple nufialawo? Kadodo yiwo ɖe leke NCC mia a a aƒo nu tso ŋu na mí? Because ele vevie eya ko mexɔ se be ate ŋu ana be enu yiwo ƒe ɖewo aɖe edzi aɖe kpɔtɔ. Yo, akpe. Ekpɔ be, hmm, egbe ɖewo nɔ nane yɔm be gbe nya ne vi. Ne wobe gbe nya ne via, ye nye ati alo sɔba yi ke wokɔ ƒona nu. Enye nane yi ke mívɔ̃na. Ne ɖevi nugbegblẽ wɔm ye wobe mewu ƒo ge koa, ele be woaɖe asi le nu ŋu. Gake egbe mea, nu kae dzɔ? Wobe no corporal punishment. Taflatse menye be ɖe menu ƒom be matsi tre ɖe ese ɖeke nu alo matsi tre ɖe dziɖuɖu ɖeke be ɖoɖowo nu o. Gakea, ne mílé ŋku ɖe nua, le míaƒe agbegbalẽa me le Biblia me wobe spare the rod to spoil a child. Efia be atsia ye gbena nya ne mí tso míaƒe ɖevime yi ke wòma mí. Ta ne míse atsi ŋkɔ koa, ke mízɔ ɖe ale yi ke míawɔ. Ne ɖevia tsi xɔ wu alo xɔ tso ƒe wuienyi kɔ yia, míkpɔe be ezu ame tsitsi. Ta megahiã be woalé atsi ɖe nu. Woate alé atsi ɖe nu gake mehiã godo be woalé atsi ɖe nu. Gake ɖevi yi ke mekpɔ xɔ ƒe wuienyi o, ezu ɖevi yi ke atsi ya nye nu yi ke ate ŋu agbe nya ne ɖevia wòanyo wu. Gake egbea wobe no corporal punishment. Ta ne ɖevia wɔ nu gbegblẽ le sukua, titsawo hã vɔvɔ̃ ale yi ke woahe to nɛ. Vevietɔ ne wòanye be woazã atsi. Ye ne ɖevia gbɔ va aƒemea, míawo hã be ema mí tso gbe ɖe gbe ke be sukuwo fiana nu ɖeviwo le. Ta ne ɖevia nu gbegblẽ wɔm ma yi ke wòle be mía dzilawo ŋutɔ míaxɔe de eme be nugbegblẽa ɖewo tso mía gbɔ tso aƒemea. Ye fiam wole mi le sukua. Wobe ne mi va aƒemea, ne mi kpɔ mia dzilawo mi megado gbe na wo o. Alo eva mado gbe nam o. Wome egbe be sukuwo megana naneke fiam o. Ke mi va kɔ bubua kɔm ne sukua kple nufialawo. Abe woawo gbɔ ko gbegblẽa tsotso. Míŋlɔ be be hafi ɖeviawo ayi ɖe sukua, mía gbɔ tsom wole le aƒeme. Ye nuwo ke ŋdi ame ɖe mi kple ɖevia ɖe mi do ŋdi ŋdi ne mia nɔewo hafi wodzra ɖo yina ɖe sukua. Ao, efie wònya be ne nu ke ne ekpɔ ame ele be nàdo ŋdi nɛa? Ao. Gake yi wòyi sukua gbɔ meva do ŋdɔ ne wò ya o la, ekpɔ gbegblẽ tso nufialawo ŋu. Ɛɛ, fo David, nu ka gblɔm mele? Kpuie koe nye be ele be dzilawo kple nufialawo woawɔ ɖeka akɔ he ɖeviawo. Nenema wòle be wòanɔ. Ne wòanye be dzilawo woaɖe woƒe akpa dzi ɖe aga le ɖeviawo gbɔ abe woagblẽe katã ɖe nufialawo ƒe asi me la, manyo. Ye ne nufialawo hã akpɔe be ese kple ɖoɖo yiwo va li fia yewo medzi nya o, ta yewoaɖe asi le ɖeviawo ŋu ne dzilawo ŋutɔ woakpɔ gbɔ, ne womakpɔ gbɔ o la, eka wo menye yewoe dzi wo o la, ye hã manyo. Ta ele be kadodo ma nanɔ anyi kple míabe subɔsubɔnunɔlawo be kadodo mawo anɔ anyi kple susu be enu yawo wofia mí le sɔlime egbea ya, vɔ eva va nu bubu wɔm. Nu ya wɔm mele, meyina wokɔ va de asi na sɔlimemegã. Ke ɖevia hã vɔvɔ̃ ɖe le eme wòkpɔ be ao nu ya wofia ya mee ma wɔm ya lo ta yeawɔe haɖe. Gake ne dzila kpɔe ye wòmia ŋku ƒo dzi ɖe, ɖevia anya be nu ma wɔm yele nu gbegblẽ wònye wɔm yele. Ta wònyo be dzila hã natɔ asi nɛ zi ɖeka be ao nu ya wofia mí eyi. Ye hã agakɔ tɔ kɔ kpe ɖe ŋu nɛ. Ke ɖevia hã srɔ̃ tso fi ma ko ɖevia kpɔe be nu ya ale ke wòle be míawɔe. Ta ɖeviawo be nusɔsrɔ̃, wobe afɔɖeɖe, wobe gbe sia gbe gbe hadomegbenɔnɔ kple tɔwo katã, ele be mía dzilawo míatsɔ ɖe le eme. Mebe ɖe, e, nu ɖekae wɔ nuku nam vie nye be, ekpɔ Aken ƒe nya ya, ati ƒe nya ya, ati ƒe nya ya. Ele wɔwɔ na nya be nufialawoa, wole bebe ɖe megbe le asi ɖe le woƒe dɔwɔnawo because menye ati koe nye tohehe o. Tohehewo ka le go vovovovo me gake ɖe eka wɔ míaƒe e nufialawo le? Evelia tse ɖe, dzila aɖewo tse wole ɖe, ne nufialawo he to na wo via, wole nufiala ma ti ga yi school ava cause confusion, aƒo nu dada tso nufialawo gbɔ. Eka le dzedze na ŋtsia nye abe ɖe efiahawo, dumemetsitsiwo, yawo tso meka le woƒe dɔdeasi wɔ le vihehe gome o. Ne yawo gbɔ tse ɖe, leke le me maxɔ tɔnye de me na ame eya le yiyi fifia alo leke kpɔe? Ee, nyateƒe ekpɔ be ɖe ne mílé ŋku ɖe nua ŋu ɖe, ee, nufialawo abe aleke gblɔea be wobebem ɖe mègaƒo ame be nyawo ta yo nui wɔm. Nyateƒe me be etohehewo le mɔ vovovowo dzi gake ne èlé ŋku ɖe eŋua, eyi ke tsɔna kpuie wua ya nye atsia. Míekpɔe be ɖevi ɖe tsi megbe va suku alo megbe ko wòtsina. Mímedi be nenɔ megbe tsi o. Ne míeƒoea ɖomahi atrɔ. Gake ɖevia ya tsi megbe va suku. Míbe míanɛ tohehe bubu. Ye míva nɛ gbe be neva ƒo alo míva nɛ teƒe ɖe be nekplɔ. Etsi megbea xolo hafi agava kplɔ nu. Ta bia ɖokuiwò be kaka wòakplɔ nua vɔ ɖe hafi ava yi class ɖe, nu ka wòava srɔ̃? Ese ema? Eva nɛ gbe be neƒo kaka wòaƒo gbea vɔ hafi ava yi class ɖe, wotɔwo mesrɔ̃ nuwo le gbɔ oa? Elabe megbe wòtsi. Etsi megbea wodze nusɔsrɔ̃ xoxo hafi nèbe yeagava nɛ gbe be negaƒo. Ta egamegbea tsi ge ɖe edzi ne be nedze klo. Gaƒoƒo neni alo le aɖaƒoƒo ɖabaƒoƒo neni megbe wòate adze klo hafi atso ke wòase ebe veve be etsɔ mele be yeatsi megbe o. Ta eɖewo la, ehiã na tsi, eɖewo la, ehiã ne klodzedze, eɖewo la, ehiã ne gbeƒoƒo. Ta nu yi nèwɔ kple ale yi ke wòakɔ kpe ɖe ŋuwò kple ale yi ke woakɔ he to ne wòakɔ tɔtrɔ va ne wòa, ye be tohehe wòle be ne wohe. Ta ele be woaɖe asi le nufialawo ŋu elabe hehe ma woxɔ le wobe nusrɔ̃ƒewo hafi va nua fiam. Ta ele be woaɖe asi ma le wo ŋu ne woawɔe. Ke boŋ ele be woakɔ se kɔ kpe ɖe eŋu be ne nèbe yeawɔea, ele be nàwɔe le ɖoɖo ɖe me kple susu be mava gblẽ nu le ɖevia ŋu o. Menye be esrɔ̃wò do dziku na wò le aƒeme, èkɔ dziku va suku ta ye ɖevi wobe neŋlɔ nu, wòŋlɔ nua, nua medzɔ nyuie o ko. Ekuna ƒu dzaka ye be ŋutsu katã nalã aɖi anɔ ƒu dza kple tɔ mawo be nu ka abe wobe ɖevia neŋlɔ nu ɖe kpe dzi mete ŋlɔ nua nyuie ɖe o. Vɔ wobe game tami ke le abe ɖevi ma enea, ema ɖeɖe ɖevi ma dze agbagba ŋlɔ alo mayi wɔ menya ŋɔŋlɔ gaƒoƒo ma me hafi va tsi o. Ta nu ka ta nàƒoe wòalã? He to nɛ viɖe yi ke wòate asrɔ̃ nu tso eme. Nenema wòle be wòanɔ. Gake woabe womegazã atsia kura o la, nya nyemekpɔe be anye nu yi ke akpe ɖe mía ŋu o. Ele be míalé ŋku ɖe ese ma be akpa ma be enu vie kple susu be míakpɔ ale yi ke míalé ŋku ɖe eŋu kple susu be tohehe vovovowo lia, míakɔe ne wɔna vovovowo. kple ɣeyiɣi vovovo yi ke ate akpe ɖe mía ŋu Yo, le dukɔ me. Akpe. A, le ewɔ alea tsea, ɣeyiɣi ewɔ yɛ ele mí míakɔ egbetɔa akɔ ase fi. Eye kɔsra yi gbɔna gbea, mía ayi dzi míakpɔ sɔhɛwo ƒe hadomegbenɔnɔ, akpɔ woƒe suku gbenɔnɔ kpakple le yi ke míate ŋu awɔ atrɔ asi le wo ŋu wòanyo. Ta makɔ mɔnukpɔkpɔ yi ana wò gaƒoƒo ɖe, aɖabɔƒo ɖeka nàƒo nya ta nam ne míakpɔ gbetɔkɔ wu nu. Yoo, enya yi ko magblɔ kpuie koe nye be sɔhɛwo, ele be mílé be ne mía ɖokuiwo. Belélenameɖokui hiã. Taflatsewo nɔ nya ɖe gblɔm be ɖe, ehaho metsoa tɔ o. Mègakpɔ nɔviwò be nu be ɖe yeawɔ o. Be ma hã ele vovo na wò alo ebe yeatrɔ ɖokuiwò azu eya? Ao. Ta ele be nànya ame yi nènye, anya wò be dzɔtsoƒe hafi anya afɔ yi ke wo nàɖe. Ne menye oa, eha gbe gbɔna wò ble ge ava he wò de tsɔtsrɔ̃ me hafi etsɔ ava nɔ anyi abia ɖokuiwò be, Ao, ne ɖe yenya ɖe. Gake nu ɖeka míanyae nye be ɖe menya medoa ŋgɔ o. Ta ele be míalé be ne mía ɖokuiwo. Akpe. Yoo, akpe. E, míxɔ gbedeasi ɖe tso mía xɔlɔ̃ ɖeka gbɔ. Ebe, I am listening to you live. Your program is educating. Ebe le mía kpɔ eye program-a enye yi le nu srɔ̃ geɖe tso me. Wò hã do ƒe gbedeasi ɖa míaxlẽe na edua dza nase. Akpe na wò be nèwɔ ɖeka kple mí ŋdɔ ya. Míkakɔ numekuɖeɖe vɛ na wò. Eye le Memleɖagbe fiae ganyia, ne nya lé Ʋenyigba TV ko, mía, nàkase míaƒe ŋkɔ. Ne Mawu ve mía nua, blaɖa yi gbɔna ga etɔ̃ ma, míagado go le fii aka he nusɔsrɔ̃ bubu akɔ vɛ na wò. Akpe na wò, miawoe va wònyo. Ʋenyigba, miawoe le dɔ wɔm. Mía kple miawoa, míeɖu kakla. Ŋkɔnye nye David Jesse. Akpe.